Hello mga idol, mayong hapon. So karon dayong hapon na mga idol no kay nagsugod na sad ko uguna ni akong tanom nga mani. Mga idol mo ni siya. So mapansin niyo mga idol. Pansin niyo oh, baga kay sagbot ba oh. Mo na nga akong manihan baga na kayog sagbot. So karon nga hapon na mo pay pagsugod na ako uguna ni. Kay gikan roman sad ko dito naghagbas. Ya kinigod sad ang mani mga idol basta magbuwak. Dili gid ni siya nato kinahanglan nga gunahan kay ang kanang buwak mao man ay mohatag niya og unod. So kung panahon nga magbuwak siya nya ato sad gunahan, ang iyang buwak matandog so mo na mga tagak siya. So dili na siya maka-produce og unod. So mo ni karon pa gid nagkabalik diri og guna. So mo ning ikaduha nga guna nako aning akong tanom nga mani. So mamantago na dire so magpaabot ta lang sad taog karos ani harbison no. Kay kining mani kaduha ni siya gunahan. So karon mga idol oh, mao pa na diha nga akong agi. So mao pa man lay pagsugod nako mga idol. Mao na oh. Pansinin niyo gamay pa kay ko og agi. So hinay-hinay mga idol, human ra gyapon ni. Importante kada adlaw nga na kay malimpyo. Na kay guna nga sagbot kada adlaw. Human ra gyapon ni. Karong adlaw mga idol, adlaw dayron nga Lunes. So estimate ako ani mga idol, bisan mahuman na ni taman Biyernes, okay na kayo. Di man sad gud pwede nga dili ta nilimpyuhan ning ato tanom kay ug dili ta nilimpyuhan basad tay sayang kay ato kahago nya narabas sad tay puhunan. So kinahanglan gid nga ang atong tanom limpyo gid siya. So malipay sad ra ba na sila nga limpyo sila kay nga makahunat sila og hatag nimo og grasya or makahunat sila sa pangunod kay limpyo man sila.